wawazifumu monga mukudziwa ndimakonda kukamba nthawi zonse zokhuzana ndi friend. Ndimanena kuti akuluakulu osamakhala ma friend ndelero ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi friend. Nkhani imene ndi history inachitika mu chaka cha 1986 ku Nigeria. Ku Nigeria kudali mkulu wina wake amene ankatchedwa Ibrahim Babangida. Ibrahim Babangida adali ndi best friend wake. Best friend wakeyo anali Mamani Gianni Versace. Mamani Gianni Versace adali best friend wa Babangida. Chinachi chonse ankapangira limodzi. Anthuwa adakulira limodzi kuyambira primary mpaka na secondary, adapita ku school limodzi. Atamaliza maphunziro awo onsewa adajoina army adawatumiza ku India. Adabwerako zotsatira zake Babangida adapatsidwa mpando wa ujeno. Udindo umenewu udali wakulu kwambiri. Versace adali ndi maudindo ake ang'onoang'ono. Komanso Versace adali ndi khalidwe lake lokonda kulemba mabuku. Ankakonda kupanga publish mabuku, ankalemba mapoimu ndi zinthu zina zosiyanasiyana. Adali mnyamata waluso kwambiri. Ndiye akukhala nzake uja ali jeno, ndiye Mr. Babangida anapanga chiganizo chofuna kulanda boma m'manja mwa Buhari. Zotsatira zake adapanga gulu lake kulanda ndi boma m'manja mwa Buhari mophatikizana ndi Versace anathandizira nzake uja kulanda boma lija linalandidwa. Ndiye atalanda chonchija Babangida wa boma lija adayamba kulamulira. Mwezi utatha Versace anapanganso gulu lake ankafuna alande boma m'manja mwa nzake Babangida. Ndiye Babangida adamva mpekesera kuti Versace apanganso gulu lake afuna alande boma. Zotsatira zake Babangida adammanga Versace best friend wawo. Best friend woti chinachi chonse ankapangira limodzi. Ngakhale pa tsiku la ukwati wa Versace best boy adali Babangida. Ngakhale pa tsiku la ukwati wa Babangida best boy adali Versace. Anali ma best friend kwambiri. Zotsatira zake adamumanga Versace pamodzi ndi gulu lake limene amakoza. Adawatenga adakawaponya ku Kirikiri prison. Adaponyedwa ku Makilikiri, anthu enanso otchuka adamuzuzula Babangida ankamupempha kuti chonde akhululukire anthuwa zimene opanga zisiza bwino. Anthu ngati na JP Clark komanso Chinua Achebe adali munthu otchuka olemba mabuku. Adayimba mabuku osiyanasiyana ngati Reason with Nigeria komanso Things Fall Apart. Ndi amene analemba buku limenelo. Ndi munthu oti anali wanzeru kwambiri. Koma Babangida sanamvere. Zotsatira zake adalamula asilikali ake kuti awawombere anthu aja, ndipo anthu aja adawomberedwa onse adafa. Ndendabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena akimutengera phunziro. Akuluakulu, zinthu zikamakuyenderani si bwino kumapanga ma friend ndi anzanu akalekale. Ndipo anthu ambiri amakamba zimenezi. Pano zinamba kwayendera pano anasintha. Akuluakulu amene amasintha aja nkulinga ataona. Anthu ambiri akuphedwa chifukwa cha ma best friend. Anthu ambiri apangidwa chipongwe chifukwa cha ma best friend. Iweyo zinthu zikathoma kuyendera, kenako opanga chiganizo nditenge best friend wanga ndimuyike apa. Yeyo jano amambopanga compare iweyo ndi yeyo. Chifukwa chakuti sakufuna kuvomereza kuti iyeyo ja ali pasi pako, amakupanga chipongwe ndi cholinga choti mufanane. Akuluakulu, ngati pali chinthu chovuta pa dziko lapansi ndi kuvomereza. Anthu amakanika kuvomereza. Zotsatira zake amaphana. Zotsatira zake amapangana chipongwe. Nkani muzaone anthu ambiri amene zimayendera amasintha ma friend zikamba kwayendera. Sizora amapanga marama, koma amaopa, amakhala kuteteza moyo wawo.